ko kamulay pulo. Ampun baribu kali ampun Ampun sagalo ni mama langkah ko ado bonan tumbang simpu kia bisi Cupa ganteng lada toga pakaian kita nan bahasamu Ronai ko kami bau toga ampuni kami nan bahasamu ampuni kami nan bahasamu Daruko kaya curitonyo tak jadi dirana kodoloy tak jadi dirona kodoloy Anadeda mangkuto rajo Oi mahalalamu ilang lale mama alalamu ilang
Bagindo sudanurangi maka ilang dinagori lalamoy ilang dinagori etendiran tautanaroka antaruko bani ai namancari daruko bani yatna amancari aluran diri tarukotu tahani sungguh dalam mati dani ai sungguh dalam hati izin diminta masuk itu kepada ayah kandung diri kepada ayah kandung diri Ampunlah ambo ayah kandung, sekali salah baribu ampun. Aluran diri badan ambo koyang, dek tiba musim bak kini, dek sampai ambo kaiko, godang mo kasih dalam hati, aduk ke badan diri ayah.
Batin talipik ke ambo kombang ya, dan niat sungguh saja dahulu, kini lah baru ambo bukakan. Nak jole benar di ayah kanduang, kasat sengaja dalam hati, aluran diri mamak kanduang, nan banamo bagindo sultan. Lai tak dengar angin ya, aduh tangoran-ngoran jauh. Dan dirantau tanah rokan, di situ beliau janji orang. Kok boleh izin dari ayah nak mencari mamak kanduang? Nan jauh tu bak rasa ampiang ya, nan tinggi bak rasa rendah, nan borik bak rasa ringan, mamak bak rasa di genggaman. Itu nan taniat dalam hati, pulang maklum pada ayah. O nak kanduang taruko kayo sumarak dusun Junagori. Kalau itu nembuyong minto rumi lah ayah memikiri. Apa kan sebab deba itu buyong? Aluran diri badan buyong juri sama tu mandi kanduang pamenan ayah petang je pagi tompik bertanyo sama godang. Kini kalarat karantau urang nak tak congang dusun Junagori longang lah korong nanjo kampung. Lima nan dari pada itu nak kalau dipikir-pikir bona bacokak raik dalam batin. Bado gua darah di dado nak tak pacak pelua di konyang. Ayam panayek koknyo hilang nak bondu nan indak baluluk lai. Itu nan lebih ayah rusuhkan bapikir buyong tentang itu. Ampunlah ambo ayah kanduang, sekali salah baribu ampun. Nan bona ka ambo sobui jo ya, apa kan sebab debat itu? Kok kayo bona ambo di kampung, kok sultan bona nagori, nyatulah ino badan diri. Sebab bak itu kata ambo ya, mamak lalamu tak di rumah, hilang sialah kaman cari, talamun sialah kamang oke. Kok indak badan diri ambo ko? Kok tibu malang di diri badan ambo ya? Hilang sialah kaman cari, kok anyuk sialah kaman nyawang, talamun sialah kamang oke. Kok indak badan diri beliau. Limbak nan daripada itu ya, nan lebih bona ambo rusukan. Molalah petang-petang nyari, batomu kawan sama godang. Inyo bincang mamak nan hilang, musim pabilo kata ruko cari. Itu barito tio hari ya, kok tak soba ambo mananti, nomo babanta bakulahi. Nak janta suonan bak kian ya, utang ke kampung nak tabayi ya, malu ke nagori nak tatutui. Nan ilang tu iyo ka dicari ya, nan anyui iyo ka disawang. Itulah pinta japito ambo. Kato sapatah tando rela, rundiang sabuah tando izin jo rela ambo minta. Maklumlah ayah tentang itu. O nak kanduang taruko kayo sumarak dusun Junagori. Ko itu nanti kiro tak dapat ayah maalangi. Tapi sumantang pun bak itu buyong. Aluran diri badan buyong, awak rangketik mudo mata, umur 6 bulan setahun jaguang, darah 6 bulan setampuk pinang. Rantau jauh nang kadi jalang nak, itu nan lebih ayah rusuhkan. Limbak nan daripada itu nak, ko iyo buyong kapoi juo, eten karantau tanah rokan, nak mencari mamak kandung diri. Pocik nasihat dari ayah nak, ko siang jadikan tungkek, malam kajadi kalang ulu. Saat ibu buyong di situ, eten di rantau tanah rokan, iu boli bila nak boli, ikan panjang boli dahulu. Ibu cari dun sanak cari, tapatan dagang cari dahulu. Ka gonti concang balandasan nak, ka ale lompik basi tumpu. Kok kusi ado menyelesaikan, kok koro ado menjoniakan. Kok bakato di bawah-bawah nak, kok mandi di ilia-ilia. Nan tuo dimuliakan, samu godang lawan bak iyo, nan ketik dikasihi. Usah nak tinggi dari pucuk nak, jangan lain nak godang dari batang. Kalau tak pakai nambak kian, alamat buyong ke andam karam. Limbak nan dari pada itu nak,
Elemu padi nang kadi pakai kian barisi kian tunduk. Elemu anjole usari tompang buyong kian barisi mengacombang. Nan kuria iola kundi, nan merah iola sagu, nan baye iola budi, nan indah iola baso. Pa baye budi jo baso buyong, pa elok laku jo parangai, bulian nak sayang orang Jawa. Itu pengajar dari ayah, pahamkan bona tu nak kandung. O nak kandung taruko kayo, pa muncak rona kutului. Ado ju de ayah nantaraso, pahamkan bona jole-jole. Kok nak alui baso jo basi, kok nak tinggi sangkuikan budi, kok nak lurui rantangi tali, kok nak koko paham dikunci, kok nak kayu kuat mencari. Limbak nan dari pado itu nak ati nan usah dipatinggi, eloklah ati diparondah. Cito-cito ditinggikan, niat usah beranai-anai. Niatnya nak tabang ke langit, tiba di awang gumawang, buruang jo pipi namanya mbah. Umi jo perak janlai dibanggakan buyong, banyak orang nan kayu dari awak. Kok sultan bona buyong di kampung, kok panglimo bona di nagori, namun di rantau dagang juo. Kok babona usah sadorong sajo nak pikir itu palito hati. Tonang-tonang ulu bicaro, agak da ulu mangko diagia. Bona jalu jua kandang nang kadi pakai, nomua disuri dilalukan, panjang jo singkik pa ulikan, ba itu orang babicaro. Itu pengajar dari ayah, poci orek gonggam lato gua, lotak di hati sanubari, ulang maklum pada buyong. Manola ayah kandung ambo, sagalo pengajar dari ayah, ambo paci orek gonggam dagu ayah, kok siang ambo patungke, malam ka jadi kalang ulu. Tapi saketik nan maragu ya, apa sebabnya nagori kota joli, mangko nyorona kota bagi, mangko menjadi luak nan tigo. Elok dorang kan jole-jole ya, naknya sonang dalam hati, sunyi di dalam kiro-kiro. O nak kandung taruko kayo, pa muncak rona kotoloi. Kok nyo itu nata kiro, nak ayah torang kan jole-jole. Tak kalu masuk dah ulu buyong, sa musim masuk saisu. Ulun barolun masuk itu, lawi sama tu kasamulonyo. Niniak banamu gonto sori, lalu lah kawin jo putih kulit, bangso indu jo malabah. Dek lamu bakal lamuan buyong, dapik lah anak 3 orang. Pertamu marajo alif, kedua marajo depang, ketiga rajo di rajo. Aluran diri marajo alif, tapi sa inyo keken, eten katoluak bunda ruhun, Eropa Barat rang namukan. Aluran diri marajo depang, tapi sa inyo katana Cino, sa bola timu katorang kini. Pihak di diri marajo di rajo, tobi pangona masuk itu, balai inyo jo cupu gadiang, cukui jo cuti bilang pandai, menjalani lawi na lebako. Sodang di tengah lawi nang godang nak kabui nambukan alang kupalang, tampak cayo dari jauh dituju sampan kakian. De untung taka dia Allah nak, tak tunggu sampan katopi gunung Marapi mokironyo. Ilang di lawi di dari ado pipatanyo buyong. Di mano mulo titik palito, di balik palito nambah tali, di mano asa nenek kita, iyo di lereng gunung Marapi. Gorak takadia nala tibo, patolongan Tuhan nala datang, aye bertambah koryang juo. Basen tak turun ke bawah, tibo di guguk ampang ligundi nambah selo, di bawah lobo si tambago. Kini tasobik-sobik juo nak, ujung lobo Tanjung Sungayang, di dalam luak tanah data. Balimo kaum di sanan batobik basawa tonga. Nandi buik nenek kita nambah namu datuk tantijo garano. Cukui jo adat jo pusako, saratu luki jo limbago. Longkuk jo bari jo balobe, utang dek kita memakaikan.
Niak kula namo ibunyo, Indo bio namo bapaknyo. Pandai maatuk sambil duduk, pandai manurang sambil togak. Sawa godang setampang bonia, mangkanan orang tigo luak. Coreng bari bulia diliik, cupak penua gantang bau buang. Nan bawari nan bapai, nan bau kuah na bakabuang. Wari di bodi caniago, cupak di koto orang piliang. Ko anyo luak tanah data buyong. Inggo pintu rayo ilia, inggo dusun tunggamu dia. Ilia batuan mudia badatua. Tuan kodi di padang gontiang, datuk maudun di Sumania. Tita di Sungai Tarap, andomu di Sarawasu, rajo bosa di Pagaruyong. Rajo adat, rajo ibadat, rajo berdiri sendirinya. Itulah rajo nan usoli, iolah rajo luak nantigo sa, iolah rajo luak nantigo saratu lari nandu. Ko anyo luak lubuk agam buyong, sampai ke soriak sungai Pua, banu ampu jo balai gura, sianuk jo koto godang, iyo kabaso umpi angkik. Sampai umang jo palupua, batu gak batu palano, matu jo panta tigo balai, lubuk basung jo batu kambiang. Salili gunung Marapi, saedaran gunung Singgalang. Ko anyo luak 50 buyong, ayo jo nia ikan nyo jinak. Hinggo si sawi sungai Rimbang sampai kasih luka Pinang Tungga. Sialang balantak basi durian ditakuk rajo sampai kasih pisak pisawanya. Itulah bate luak nantigo olah katorang tudek buyong. O nak kandung taruko kayo pamuncak rona kotoloi. Simpan di dalam kiro-kiro, simpan di hati jole-jole. Ko anyo rantau luak nanti go buyong. Abai-abai jo bida alam, koto baru pasia marabau. Kampa kiri jo kampa kanan, balai godang gunung Sailan. Taratak bulu jo aye tiri, ilia kaludai ujung buki. Unggan jo lipik kain, iyo ka ulu jo pakantan. Pari batu jo tanah batu, alahan panjang jo kumpulan. Eten kabayang jo salido, iyo kabungui batang kape. Kabarat koto pasisya, batenyo tapan Indopuro. Limba nandari pado itu nak, nan maragu ati ayah, nan mangusik kiro-kiro. Pihak di diri badan buyong, ko tibu malang jo malenyo, barara urang katanjuang, eten kapondam pakuburan. Ta sira tanah pengalian nak, ta dingin ayat talokin tinaman mudo. Tujuh langkah imam bajalan nak, tibulah tanyo malaikat. Ko nyampang indak ba amalan buyong, tampan kasansai badan buyong. Ko batomunan bak kian nak, ayah tak rela tentang itu. Manolah ayah kandung ambo, sagalo nasihat dari ayah. Ambo paci orek gengam tagu ayah, kok siang ambo patungke, malam kaya di kalangulu. Dilodak di hati sanubari, dikunci dalam kiro-kiro, olah kasenang hati ayah. O nak kandung taruko kayo, pamuncak rona kotoloi. Ko iyo buyong kapoi juo, jawik lah salam kini-kini. Ayam balik, bulunya balik nak, dibilang sayuk nan limo. Oh taruko laki lah babalik nak, di ayah sedang paguno. Laba jalan taruko kayo. eten kara
eten karantau tanah rokan nasia nanti dono mualupo taharu kayo nan budiman taruko kayo nan budiman lopenandari anam koto manjalang rantau nan sambilan manjalang rantau nan sambilan aluran diri tarukotu di jalannya lai disebuikan di jalannya lai disobuikan tasabui kabarajoro andatu abahandaro rang imbaukan datu abandaro rang imbaukan anak saurang parampuan rang imbau
Anomisi tirangi maukan aluran diri datu abandaro niat sungguh dalam hati dan niat sungguh dalam hati. dipanggian domi masuk itu Ditunjuk diajari lalu ditunjuk diajari. O andomi gadih nan bijak kombang kinango tanah rokan anak kanduang kamarilah toga ado sabuah ayah katokan. Ampunlah ambu ayah kandung sakali salah baribu ampun. Apa sebabnya andomi dek dipanggil ayah dek didoga musimbak kini. Sakali dua kali olun ya sakali ikola baru panggian ayah nan mak nangko. Apa kok langkah nala sosek ya budi parangai kota elok elok torangkan bake andomi nak nyo sonang dalam hati sojua di dalam kiro-kiro. O andomi gadih nan pandai sumara kampuang Jonagori basobab gadih dek dipanggil pado wakotu iko kini. Nan bak tulang dalam rangkuang anak nan bak duri di dalam dagyang mola taraso raso jiwo. Pihak di diri badan ayah nyatolah susah potang jo pagi ma agak i badan andomi nak nyo salamai dunia akhirat. Pihak di diri badan gadi ukuran godang nan lah sudah limbago balian nan lah sampai lah patui ayah babarito. Pihak di diri badan gadi tagak dek bolun basuami poci pangaja dari ayah pangaja ayah nan sakaliko. Sipainyo awak parampuan nak tahu bakayu jo barapi pandai mamasak jo kadapua
Asyangkan kain kadapu anak lain kan pulo kain barole itu nanusah disamukan. Nyampang na iswa basuami sapaningga suami awak usah pajalan jo patandang. Jiko nak poi bajalan atau barole mintalah izin bake suami. Nyampang suami talambe pulang ontah ko ado aral nan malintang. Nanti nak jomuko nan jonia sambui jomului nan mani. Hidangkan makan elok-elok. Batanyo salope ora nak kok barundiang sesudah makan. Limbak nan dari pado itu donga kan bona de andomi pang ya ayah nan sakaliko. Parampuan ko ado tigo pakaro nak nan pertamo parampuan si Marewan, kaduo parampuan Mambang Diawan, katigo parampuan sabona parampuan. Nan dikatokan parampuan si Marewan nak itulah padusi nan cilako. Gilo batandang tio ari pa aswang ngasah bini urang suko mangusui nan salosai nan joniah koruah de inyo cakap mempagunjangkan suami urang ba urang babantah nak bakulahi itu nak karojo tio wakotu nan bona usah takona hawa nafosu nan kamuko. Itulah parampuan kutu Allah isi narako tujuh lampi janlai dipakai nan bakian gadih binaso badan tagak de itu. Nan dikatokan parampuan Mambang Diawan nak itulah padusi nan tinggi hati. Lah siang cando nyuari lah sudah minum jo makan ditariak bodak nan jo kasai cukui jo kutek gincu bibia dibawa togak kacomin godang dipatui mula badan kok takona baju mode barat indah nan lobia pada awak pakaian batuka tiok sabonta nan tak pandai memasak joka dapur paham nyoba gota caya elok iko katuju iten nan bak baliang-baliang dia tebuki nak kamano angin nan kore kasinan pulo inyo marao nan bak porak indak bapaga nan bak rumah indak bakunci murah si jahe mamaliangi. O nak kanduang andomi siti jan lain nak bak gadih masuk kini molah lah potang hari lah sudah poi kasumu topian mandi lah sudah baju digonti dicari kawan samo godang rintang babega ilia mudia pamen di pamenan mato jiko basuo golak tabaha adang-adang janlai dipakai nan bakian nak indak diadai bukan limbago dek so sarak tatoga bona haram sepanjang kitabullah. Nan dikatokan parampuan sabona parampuan nak paham bona halal jo sarato haram tahu bona jo baso basi paham diruncang kaman cucu nak tahu dilot yang kamangonai pandai kasurau jo mangaji patuah kapado ibu bapak pandai nak bakawan samo godang mului manih kucin dan murah pandai mamasak jo kadapua kok siang duduk batonun malam manjai jo marendo wakotu nan nindak nyo buang-buang sumbayang nan nindak nyo tinggakan kok poi kapokan jo nan tuo poi barole jo ibunyo bajalan nak jawa sakete iyo jo sanak familinyo takui nyo budi kata jua nak come nyo paham kata gadai. O nak kanduang topian mato sumara rantau tanah rokan ado juo de ayah nan taraso sakete nan usah dilupakan. Kok kabarundiang nan kalau mak diurang nak kok mau kuasa mau panjang manimbang samokan bore adai jo sarak nangka dipakai baso basi parolu bona raso pareso parolu sakali. Itulah parampuan nan ngaka dipakai nak jarang basuo masuk ini ontah kok dalam kato-kato. Itulah nasihat dari ayah paham kan bona tunak kanduang. Ampunlah ambu ayah kandung sak